Juju bekkunore, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ei video bot ami hoda hobong Al Paloni upolokke. Ejette 24 tarik amar Changmagunor Al Paloni, tumi bekkune hobor po. Te ei Al Palonir upolokke amar ekkan dol guri rong songe gurinei program ode jar. Te ei video bot ami sebong ei program an hon jagat ode jar, en homole obo. Ar ei program anot amar special guest ijebe honna thebak, ar ei program ano moddhe ami hi hi se pebong, ecche ei video bo moddhe mui tomare bekkani tuli dhorongor. Ar ei je program an ode jar, har ar haniye ode jar, mui sen ekka toma idu tuli dhorongor. Te ei je program an ode jatte ole UCC Club-or ar haniye. Te sei UCC Club-or puro nang olode United Chakma Cultural Club. Te ami ekka sei sale sigon details e UCC Club-or bepare. Te sei UCC Club-an establish oyede ole 1999-ot Machmara, Unakoti, Tripurat. Bego polle UCC Club-or nangan elode ole United Cultural Center. Te idaning 2020-t UCC Club-or nangan palta oinei raga oyede ole United Chakma Cultural Club. Te sei nuo nangan register oyede olode 2022-ot. Te ami ekkunu sei sale sei UCC Club-ane hi hi dol ham gore. Seni olode Swachh Bharat Abhiyan, club-or through-te cricket tournament, blood donation camp goron, cultural program-otte najor team dun, social activities, dhormiyo program goron, Chakma Samajik Panchayat bibinno hamot ujei jan, drawing siga oi ar se badeyo Navodaya student coaching gora oi. Se badeyo tara nanan babodor hamot ujei jan. Te se UCC Club-anot ham guriye hammo habideng total 100 jon member ugure agon. Te ami ekkunu sei sale ei Al Paloni program anot special guest ijebe honna honna ajil thei paron. Amar Pejatolottun Honorable Minister Dangubi Santona Chakma thei pare. Sei loge MLA amar Dangu Bhogoban Chandra Dajeyoi thei pare. Sei badeyo amar aro special guest ijebe thebakke ole Dangu Gautam Lal Chakma, Dangu Santimoni Chakma, Dangu Anil Chakma, Dangu Deepak Chakma, Dangu Alok Talukdar, ar olode Doctor Montu Chakma. Te amar ei program an obode olode ejette 24 June 2023 sonibare. Ar ei program an start guribakke olode belle 5tattun duri. Te ei program anot ami se pebonge olode nach gan. Te bekkuno idu hojoli thelo tumi ei dol rong songe program anot nach gan sebar litte. Te mui bekkunore juju en patturu turu gojinei mor ecche video bo ibo dujei dilung.